Dendeq dugaq, dendeq capaq tiang lantaran tiang kurus krempeng. Sengaq tiang bedoeng senggeger pujut. Saq mejuluk lelakaq turun tangis segara anak. Napi unin segeger nike? Ape kanduq mangan tengari? Buaq timus araq sepanci. Ape jari tanduq kakaq Hapipi? Awak kurus menarik hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunas nurgahe lan agung sinampura. Bismillahi walhamdulillahil azizil ghaffar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil mukhtar wa ala alihil athhar wa ashabihil abrar. Amma ba'du. Inggih Al-Mukarram Dane Tuan Guru Haji Ibnu Halil, anggota DPRD, anggota DPD yang kami hormati, yang kami muliakan, Al-Mukarram Dane Tuan Guru Haji Suparman, Bapak Kepala Seksi Bimas Islam Kementerian Agama Kabupaten Lombok Tengah, yang kami hormati, yang kami muliakan, Al-Mukarram Dane Tuan Guru Haji Abdurrahman, Lc., yang kami hormati, yang kami muliakan, Al-Mukarram Dane Tuan Guru Haji Muhzan Syafi'i, sang qori legendaris, yang kami hormati, yang kami muliakan, dewek titiang tan mampu nyebut pasengan-pasengan jeng andika sami satu persatu. Mawinan nike, dengan tidak mengurangi rasa takzim lan hormat dewek titiang maring raga hingandika sami, dane Tuan Guru, dane Ustaz, izinkanlah dewek untuk hanya mengucapkan Al-Mukarramun, dane sami Tuan Guru, dane sami Ustaz, yang kami hormati, yang kami muliakan. Cendekang wacana niniq kakiq, meme mamiq, bape bibiq, inaq amaq, waq tuaq saiq, sanak-sanak kakaq ariq, ruan naken, hadirin hadirat, hafizani wa iyyakumullah, kang lingsir titiang hormati, kang anom titiang sayangi. Untuk pertama kali tiang dateng, tiang hadir, tiang maraq leq arep pelungguh sami leq majelis taklim Baitul Muslimin. Isiq lantaran pertama kali tiang maraq, tiang yakin leq antare pelungguh sami araq saq pertama kali cingak sermin ruan potongan tiang saq kurus krempeng. Muq tiang yakin leq antare pelungguh sami araq saq metaken leq dalem pekayunan, araq saq bekutuan leq dalem ate angen, "Sai je saq kurus krempeng enu?" Mulai siq bedugaq ibu-ibu mumparang kurus krempeng. Laguq ndeq sili, ndeq keberatan tiang teparan kurus krempeng, bule tetu. Laguq dakaq tiang jaq kurus krempeng, terutame araq ari-ari tiang saq masih dedare. Atau araq ariq-ariq tiang saq masih bebalu, muq wah tutuq edah. Dendeq dugaq, dendeq capaq tiang lantaran tiang kurus krempeng. Sengaq tiang bedoeng senggeger pujut. Saq mejuluk lelakaq turun tangis segara anak. Napi unin segeger nike? Ape kanduq mangan tengari? Buaq timus araq sepanci. Ape jari tanduq kakaq Hapipi? Awak kurus menarik hati. Ampurayang. Sengaq pertame kali tiang marek leq taoq niki. Nggih. Biase lamun pertame kali nike, pengalaman pertama biasanya berkesan. Sehingge ie unin angen timbul dalam perasaan ke tiang, mele ke bersaer. Napi unin saer? Saat jumpa pertama, kusadari ada pesona yang terpancar dari wajah-wajah yang cantik jelita, bagaikan kembang yang baru mekar dari kuncupnya. Gadis manis jelita kembang, rupamu ayu menggoda pandang. Jangan biarkan aku merayu sebuah bayang-bayang. Ie unin saer ke waktu saq terune laeq. Nu, terus terang tiang wah terune laeq. Muq begaq gagah ke laeq tiang waktu terune nani tekurus krempeng. Dane sami hadirin hadirat saq dewek titiang hormati. Napi aran dusun niki? Karang Kebon. Mbe leq bedese? Mbe leq becamat? Tiang becete-cete. Dusun Karang Kebon, Desa Sisiq, Pringgarata. Tiang pelungguh sami besemeton, mudah-mudahan selamet bareng-bareng tame surga. Ie kenen Karang Kebon, Sisiq, Pringgarata. Tiang pelungguh sami besemeton, mudah-mudahan selamet bareng-bareng tame sur. Wah, araq asar niki. Ya. Ai, tiang matur araq sekediq. Sengaq meniki. Bosang lamun sampun warek. Tian lamun uwah besuh. Berembe-rembe kemaiq kandoq, berembe-rembe kemaiq nasiq kance jangan taje, muq ie aturang ndeq mele engate malik. Kembeq? Lantaran uwah besuh. Alhamdulillah, oneq wah tucan antuk Dane Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdurrahman. Beterus tican tiang pelungguh sami antuk Dane Tuan Guru Haji Suparman. Beterus tiang pelungguh sami baruq tican antuk Dane Tuan Guru Haji Ibnu Halil. Muq lamun ke ngaturan mangkin ini-ini ndeq tindeng. En selelaq jari lantaran wah kebesuhan. Pengajian masih lamun belo laloq muq pendaq. Muq tiang ketaon angen pekayunan pelungguh sami mangkin. Ape angenem? Mudah-mudahan saq didik ngoneq entan ceramah. Base. Tiang nunasang napi niki? Aiq lamun naraq leq julun penceramah, ie tande ceramah begaq belo. Insya Allah tiang ngeq ngaturang 2 jam kurang 95 menit. Hadirin hadirat saq dewek titiang hormati. Niki konsep, sengaq ndeq naraq modal kembulan kiaq matur. Muq jauq konsep. Tiang ngaturang lelakaq benggih. Sengaq ndeq naraq modal tiang ayat hadis mane-mane lelakaq-lelakaq tiang ngaturang. Kayun meq pireng lelakaq ta? Selamat menikmati lelakaq berikut ini. Lantaran mangkin tiang iring pelungguh sami dalam acara halal bihalal. Isiq lantaran acara niki adalah acara halal bihalal, maka tiang ngaturang pantun. Meniki unin pantun tiang. Daun raraq leq labulie, boyaq tangkaq gedeng antam. Lamun salaq ojok manusie, ndaq lupaq ngendeng maap. Lamun araq entan tuah sisip saliwah keliru salaq ojok padan manusie, ojok semame senine, ojok keluarge, atau sahabat, atau tetangge, atau padan Islam, atau sai jaq juaq, lamun tuah keliru bedose salaq, dendeq lupaq ngendeng maap, dendeq lile ngendeng maap, dendeq malu ngendeng maap, dendeq merase telang gengsi harga diri nyoso ngendeng maap. Lamun tuah gaweq salaq, dendeq lile malu ngendeng ma. Pantun saq kedue. Angkat tiram, angkat kerakap. Dendeq angkat, udang nyelem. Umat Islam, umat saq pemaap, ndeq umat saq girang dendem. Umat Islam adalah umat saq pemaap. Ndeq umat saq girang anyam gedek silin dendem. Tuhan tiang pelungguh sami adalah Allah Ta'ala saq Maha Pengampun, Maha Pemaap. Nabi tiang pelungguh sami adalah Nabi Muhammad, manusie saq paling pengampun, paling pemaap. Mawinan nike, tiang pelungguh sami saq akuq diriq betuhan leq Allah Ta'ala saq Maha Pengampun Pemaap, saq akuq diriq benabi ojok Nabi Muhammad, manusie saq paling pengampun dait pemaap, adeq tejari dengan saq pengampun pemaap. Dendeq tejari dengan saq anyam gedek, dendeq tejari dengan dendem. Jelas niki? Karing sekeq pantun. Pireng gedeng solah-solah pantun niki. Buaq peji, daun gedaq. Enggaq niki pantun tiang. Tenginem julu. Liq sopoq waktu laeq, Kanjeng Nabi Muhammad teiring isiq pare sahabat. Muq ngandike Kanjeng Nabi leq pare sahabat. Napi pengandike Kanjeng Nabi? "Atadruna mal muflis?" Wahai sahabat, apakah bum ketaon saq mbe ie teparan bangkrut? Apakah bum ketaon sai manusie saq teparan bangkrut? Pengandike Kanjeng Nabi. Para sahabat bejawab, "Al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'." Ya Rasulullah, saq teparan bangkrut menurut kami adalah dengan saq ndeq naraq kepeng benang doe banden masih tersise. Basen pare sahabat. Dengan saq ndeq naraq kepeng benang doe banden masih, ie pemaran sahabat. Pemaran sahabat saq teparan bangkrut pade maraq pemaran tiang pelungguh sami. Tiang pelungguh sami paran saq teparan bangkrut nike adalah dengan saq piran sugih kaye raye mangkin jeleng miskin rare. Piran dengan saq lueq kepeng benang betumpuk-tumpuk, belipat-lipat leq bawaq galang, leq bale, leq bank, mangkin sesen pecah seribu ndeq naraq. Piran dengan saq bangkat berhektar-hektar, mangkin ndeq naraq taneq ngonong lepang, ndeq naraq taneq nginem teres. Piran dengan saq bale megah maraq istana, tekelilingi isiq taman, air mancur, kolam renang, laguq mangkin jari balen baleq tanjek leq selin kokoq, araq taon bebau leq panas doang dait ujan. Ie teparan dengan bangkrut. Niki bangkrut leq bawon dunie. Laguq masih mending dengan bangkrut leq bawon dunie. Lantaran sebangkrut-bangkrut dengan leq bawon dunie, masih araq keluarge, masih araq sahabat, masih araq tetangge, masih araq dengan lain tao bantu tolong. Ndeq mauq mangan, araq dengan beng tenasiq sepiring. Ndeq mauq nginem, araq dengan beng aiq araq segelas. Ndeq bedoe kereng kelambi, araq dengan tanjaq te kelambi mane-mane pelosaq. Lamun bangkrut leq bawon dunie, saq baruq nike bangkrut leq bawon dunie. Laguq Kanjeng Nabi ngandike, "Innal muflisa min ummati ya'ti yaumal qiyamah bi shalatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad syatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha," ila akhir. Saq baruq eno, wahai para sahabat, ie bangkrut leq bawon dunie masih naraq dengan tao bantu tulung. Laguq saq tulen-tulen teparan bangkrut adalah bangkrut leq alam akhirat. Bangkrut leq alam akhirat, ndeq naraq dengan tao bantu tulung. Sai dengan saq bangkrut leq alam akhirat? Ialah dengan saq lemaq demen wah terjadi jelo kiamat dalam persidangan pengadilan Qadi Rabbul Jalil, araq sopoq dengan aran adeq saq melancarkan cerita, araq dengan aran Amaq Batu niki. Ndeq naraq. Amaq Batu. Ndeq naraq, nggih. Ah, sengaq saq ndeq naraq, ie tepinaq jari misal, Amaq Batu. Adeq ndeq naraq dengan tersinggung. Amaq Batu. Siq lantaran leq dunie laeq uwah gaweq sembahyang. Kadang-kadang sembahyang, kadang-kadang ndeq. Laguq araqlah pahale sembahyang. Beterus uwah gaweq puase. Araq pahale puase. Beterus uwah bezekat, besedekah, lantaran araq kepeng benang dowe bande wah cukup senisap mun sedekah. Araq pahale sembahyang, araq pahale puase, araq pahale zekat, besedekah, berinfak. Isiq lantaran araq pahale sembahyang, araq saq pahale puase, araq pahale bezekat, sangkaq Amaq Batu pede, percaye diri, entane tame ojok surga. Kontek cerite, dalam persidangan pengadilan Qadi Rabbul Jalil, tepanggil Amaq Batu. Amaq Batu, tesidang. Wahai Amaq Batu, apakah uwah gaweq sembahyang laeq? Inggih, sampun, ya Allah. Niki. Oh, araq pahale. Apakah leq bulan Ramadan uwah gaweq puase? Inggih, sampun, ya Allah. Niki catatan. Araq pahale puase. Apakah uwah besedekah, uwah bezekat? Inggih, sampun, ya Allah. Araq pahale. Dateng sopoq dengan. Ngadu maring Deside Allah Taala. Ya Allah, ya Tuhan kaji, laeq leq bawon dunie, Amaq Batu uwah nistaq kaji, uwah penistaq kaji, uwah hinaq kaji, uwah caci maki kaji. Uwah umpat kaji, uwah gubah, uwah gibah kaji. Kaji bedoe kekurangan, kelengean, cacat, aib. Nyanter isiq buniq, siq kerahasiaan, ndeq sembel teketaon isiq dengan. Laguq nie mun ucap, ungkap, bongkar leq julun dengan, sehingge tiang lile malu teketaon kelengean isiq dengan lain. Leq bawon dunie ndeq kaji mampu bales, ya Allah. Mangkin tunas balesan leq de kaji. Allah Taala ngandike tipaq Amaq Batu. Amaq Batu, kaji, ya Allah. Tetu muah umpat ne laeq. Jati, ya Allah. Ngaku. Ah, meh pahale sembahyang. Tebait pahale sembahyang, tebeng ojok dengan saq uwah aniaya, hinaq, nistaq, saq uwah caci maki, saq uwah umpat. Ungkap, bongkar kelengean. Lalo dengan saq uwah teumpat, dateng malik sopoq dengan. Ya Allah, ya Tuhan kaji. Laeq kaji ndeq wah gaweq dose bande, ndeq wah gaweq lengeq. Laguq mun tuduh ke, mun paran wah gaweq lengeq, mun pisunaq, mun pitnah, mun ceriteang ojok selapuq dengan, sehingga tiang teparan kelengeq isiq pade manusie. Padahal ndeq wah gaweq, ya Allah. Ndeq mampu balas leq dunie laeq, ya Allah. Mangkin ik nunas balesan. Teketuan amaq batu. Tetu muah pitnah pisunaq ni laeq. Jati, ya Allah. Maeh, pahale puase. Pahale puase. Tebait isiq dengan saq wah pitnah pisunaq. Lalu dengan saq tepitnah dateng malik sopoq dengan. Ya Allah, ya Tuhan kaji. Laeq wah tejambret kepeng. Waktu ke lalo makan, muq nente ku make-make, muq demengke belanje, ndeq araq ape-ape, muq nie jambret. Nie paling kepeng benang due bande, ke nie rampok. Nie korupsi kepeng benang due bande. Leq dunie ndeq mampu bales. Bu mangkin ik nunas balesan, ya Allah. Tebait pahale besedekah. Pahale sembahyang ndeq naraq masih. Pahale puase ndeq naraq tersise. Pahale besedekah, bezekat, besedekah, berinfak, pusat. Ndeq naraq masih pahale. Dateng sopoq dengan. Malik nagih. Ya Allah, ya Tuhan kaji. Kaji laeq rakyat biase, rakyat jelate. Tedugaq dagiq ke siq nie. Padahal ndeq naraq salaq. Mun ebok-ebok bale belek nyangke sugul daraq ke, bahkan nyangke sugul nyawe, ya Allah. Sugul nyawe siq nie bok-bok bale belek. Padahal ndeq naraq salaq. Leq baun dunie kaji ndeq mampu balas lantaran kaji mate, ya Allah. Mangkin ik tunas balesan. Teboyaq pahale sembahyang ndeq naraq masih. Pahale puase ndeq naraq masih. Pahale zekat ndeq naraq masih. Sengaq saq ndeq naraq, dose dengan saq temateq nike tebait tepalin ojok amaq batu. Paran diriq nie tame sorge, dose nike ie geret ojok nerake, durung tame sorge. Bangkrut leq alam akhirat. Muq adeq saq ndeq bangkrut leq alam akhirat, ie gen araq halal bihalal. Sai jegaq tetuah salaq laeq keluarge, sahabat, tetangge, daweg ik ngiring saling ampun maaf. Adeq saq ndeq bangkrut leq alam akhir. Sengaq manik Deside Nabi, sai-sai wah zalim ojok padan manusie, falyatahallalhu. Adeq ngendeng rede, ngendeng halal, ngendeng maaf. Min qabli alla yakuna dinarun wala dirham. Sendeqman dateng jelo kiamat, saq edaq gunan lagi kepeng benang due bande. Mumpung masih araq waktu, mumpung masih araq kesempatan, mumpung tiang pelungguh sami masih tican irup leq baun dunie, silaq, dendeq lile, dendeq malu ngendeng ampun maaf, nyusul lalo ngendeng ampun maaf ojok dengan taoq saq wah zalim dait gaweq dose salaq. Adeq saq ndeq bangkrut leq alam akhir. Ie kenan halal bihalal. Inti halal bihalal nike araq due, Ibu. Pertame, lamun tuah salaq, dendeq lupaq ngendeng maaf. Saq kedue, lamun naraq dengan wah salaq ojok tiang pelungguh sami, becat-becat tebeng maaf. Ie kenan halal bihalal. Bu, masalah saling ampun maaf niki, dendeq tunde, dendeq antih dateng bulan Lebaran. Lantaran bulan Lebaran belum tentu teaq dah. Piran tejaq gaweq dose salaq ojok pade manusie, becat-becat lalo ngendeng ampun maaf. Nike sikap tiang pelungguh sami lamun wah gaweq dose salaq ojok pade manusie. Berembe lamun araq dengan lain wah gaweq dose salaq ojok tiang pelungguh sami? Adeq becat-becat berebeng maaf. Dengan saq berebeng maaf nike tican keuntungan antuk Deside Allah Taala. Napi keuntungan? Pertame, dengan saq pemaaf nike, ie tican pahale beleq antuk Deside Allah Taala. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Sai-sai maapan kesalaqan keluarge, atau sahabat, atau tetangge, atau paden Islam, make dengan nike entican pahale saq beleq. Kayun pelungguh sami tican pahale beleq? Lamun araq keluarge, sahabat, tetangge tiang pelungguh sami silaq ampun maaf, lebih-lebih wah ngendeng maaf. Saq kedue taoq keuntungan dengan saq muraq berbeng maaf nike adalah muraq neq tampun dose siq Allah Taala dengan saq muraq berbeng maaf. Sai-sai muraq maaf paden manusie, yaq muraq tampun isiq Allah Taala. Jelas natur keniki? Lamun wah jelas, ndeq naraq tiang jelasan malik. Lamun wah ndeq naraq yaq tiang jelasan malik, mewantah niki yaq atur ke tiang. Belah lelidi unjur jejurang, boyaq lompat rokok jari mainan. Wantah niki yaq atur ke tiang, sengaq enggaq lalo jari kembulan. Lamun kenaq atur tiang saq baruq semate-mate pekayunan Deside Allah Taala, daweg eq terimaq tampi laksanaq karyang margiang. Laguq lamun salaq jaq, tiang semate-mate kanak saq ndeqman ketaun kene teteh jaoq-jaoq. Inggih. Tiang nunas ampun maaf lamun salaq uni di tingkah laku tiang, inggih. Sampun niki, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.